Wrth i mi deithio gwmpas Cymru, dim byd gwell na darganfod marchnad fel hon. Maen nhw'n llawn bywyd yn fyrlymus a digonedd o gymeriadau lliwgar. Yn ogystal â'r un dyddiol sydd yma, unwaith y mis mae'r farchnad artisan yn cyrraedd. A fel chi'n gweld, mae yna ddigonedd o bethau brynu, bwyd, diod a chrefft o bob math. Mae'r Fenni yn cael ei nabod fel tre marchnad ers canrifoedd, ac mae'r adeilad yma yn mynnu sylw yng nghanol y dref. Mae'r farchnad hefyd yng nghalon yr ŵyl fwyd enwog sy'n cael ei chynnal yma bob mis Medi. Ac mae'r addurniadau sy'n hongian o'r to wedi cynllunio i ddathlu cynnyrch yn ystod yr ŵyl.